Deska 15 sekund przodem i po 15 sekund na bok. Pośladek napięty, oddychamy, każdy oddech czujemy na miednicy. Nogę wysoko, w wersji skalowanej, mogę dać kolanko na ziemi i nogę też podnieść. Pośladek napięty, patrzy przed siebie. I prawa ręka. I ostatnia strona. Ładnie oddychamy. Noga wyprostowana. Palce na siebie. I luz. Z pozycji niedźwiedzia po skosie będziemy sobie prostować, unosić rękę, nogę. Palce aktywnie, barkiem się mocno wyciskam, łopatka aktywna. Super. Pozycja przysiadu i wchodzimy sobie raz prawą rąką, raz lewa. Wysoko pięta, wysoko pięta. Jestem w pozycji przysiadu i tak jak do pistolca będę sobie prostował raz prawą, raz lewą nogę. Super. Tą opcję też możemy zrobić przy ścianie. Jako wersja skalowana, gdzie będziemy się trzymać ściany. Potem pistols przy ścianie. Krzesełko. Stos w dół. 90 stopni. Prostuję nogę. Raz, dwa, trzy. Powrót. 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 Raz, dwa, trzy. Powrót i po razie. Raz, dwa, trzy. Powrót. Raz, dwa, trzy. Powrót. Super. Teraz bierzemy sobie kettla i robimy 3 razy po 10 swingów. Przypominam, ustawienie w trójkącie. Zabieram kettla. U góry jest taki wyprost jak do deski, czyli mocno na tą czwóreczkę, mocno pośladek i mocno brzuch. Za każdym razem robię ca. Odkładam, rozluźnij. Jak ktoś nie ma kettla, ma hantelkę, zamiast tego zrobi 10 martwych ciągów jedną ręką. I martwy ciąg. Zmiana ręki.
Super. Jeszcze jedna seria będzie. Dziesięć swingów albo 10 martwych ciągów. Jeszcze mogę robić martwy ciąg z wodą, z plecakiem. Łapię ketla. Albo nasz plecak. I 10 swingów. Chwilka przerwy i jeszcze będą dwie serie po 10 przysiadów. Trzymamy goblet. Łapiemy plecę na goblet, czyli na klatkę piersiową i 10 przysiadów. Pamiętamy w przysiadzie, stopy na szerokość barków. 11 pierwsza ustawione, paluchy bardzo mocno rozszerzone i łapią ziemię. Kolanka prowadzimy na zewnątrz, tak żeby kolanko znajdowało się nad pierwszym, drugim palcem. W wersji z handlą. I 10. Kolanka szeroka. 6, 7 w dół, 8 w dół, 9 w dół, 10. Super. Rozgrzewkę mamy za sobą. Przejdziemy do części siłowej A, gdzie mamy pistols i martwy ciąg na jednej nodze.